Hola chicos, estamos otra vez aquí para hablar sobre los animales de la selva, como les dijo la señora Dani. Miren, acá tengo algunos animales como el elefante, el mono, la jirafa y el león. ¿Sí? Son animales de la selva. ¿Por qué serán animales de la selva? A ver, pensemos un poquito. ¿Saben por qué? Porque son animales que buscan su propio alimento, ¿sí? Y son animales enormes, son grandes, por eso no los podemos tener en la casa, ¿sí? Como los animales domésticos, como el perro, el gato, ¿sí? Que son animales que nosotros los podemos alimentar. Estos animales se alimentan solos, buscan su propio alimento. Ahora vamos a escuchar algunos de los sonidos que hacen estos animales. ¿Quién será ese? Ese es el mono. Escuchen cómo suena. Muy bien. Ese es el elefante con la trompa. Muy bien. A ver. Ese también es un elefante. A ver ahora. Ese es el león. ¿Y saben qué? Es el rey de la selva. Ahora vamos a escuchar el sonido de la jirafa. Muy bien. ¿Les gustó? Hay muchos otros animales que viven en la selva. Es un lugar muy lindo, con mucha vegetación, muchos árboles, ¿sí? Los monos, acuérdense, y si ustedes tienen la oportunidad de buscar por internet o en revista información sobre estos animales, van a encontrar dónde viven, qué comen, ¿sí? Por qué lugares les gusta caminar o andar, ¿sí? Muy bien, espero que les haya gustado. Ahora vamos a realizar una actividad.